Hello, sopi u le nao nabonchauvin, avelin Palm Sunday nikho pha chibai kahin bol kit uvin, muntin na um sopi u le nao, nam sepai gollhang ho, volunteer ho, Palm Sunday nikho mang thei jong i um diu, mang thei kiti le, taona cha hijongle, i mansuh kei diu chu ginchat aumin, ahinlah jongle, Hosanna sapna ti ho hi abol jou jong um intin, abol thei lou jong um intin, ahinlah, amun mun a bol thei sunsun ho jouse, Pathen minin kapachat in, kipa thu kahin phongin, hijeh chun, hiche kipa umtah, nam sepai ho, volunteer ho, Hosanna sapna video ho hi collection ni ham thum ham khat tabang kahin mu in, choi kahin bol in, hiche ngailutna jal in ivetpi uva, sopi u le nao te hon, share ho, comment ho jong neibolpeh diuvin, Pakai minin ikitem uve. Nabonchauvin, ana vesoh kei utin, kakipah e, chan chu tante. Hosanna! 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 Pakai mina hung pa chun dun lou ve, chungnung pen a! Hosanna! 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 Pakai mina hung pa chu anunnom e, chungnung pen a! Hosanna! Hosanna! David chapa, Pakai mina hung pa chu anunnom e, chungnung pen a! Hosanna! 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 David chapa, Pakai mina hung pa chu anunnom e! Anunnom e! Chungnung pen a! Hosanna! Chungnung pen a! Hosanna! Hosanna! David chapa, Pakai mina hung pa chu anunnom e! Anunnom e! Chungnung pen a! Hosanna! Chungnung pen a! Hosanna! Hosanna! David chapa, Pakai mina hung pa chu anunnom